akkuma amiin jettee rabbi si haa gammachiisu. Ammumatti rabbi niyyaa teessii guutee si haa gammachiisu. Akkuma sheer gooteen khayrii ati firraa quban qabna hunda sheer si godhee rabbi si haa gammachiisu. Hamtuun sin argin, khayriin sin dabrin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa guutuun si haa qananiisu, beekumsaan si haa qananiisu, iimaanaan si haa qananiisu, qabeenyaan si haa qananiisu, bultii bareedduu rabbi sin haa qananiisu. Hiree teessan rabbi siniif haa bareechu, hiree teessan rabbi siniif haa bareechu. Waa dhabaan rabbiin fuula namaa isin hin dhaabin, dhukkubaan rabbiin mana yaalaa isin hin dhaabin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hamtuma waan jaama hunda rabbi isin irraa qabu. Bakka deemtanitti hamtuun isin hin argin, khayriin isin hin dabrin. Nama khayrii daawwatu, nama khayrii sheer godhu, nama san rabbi si haa godhu. Yaa nama dhukkubsattu ammuma rabbi si haa fayyisu, fayyaa guutuun ammuma rabbi si haa qananiisu. Yaa ka dhukkubni si jiru rabbi si haa fayyisu, ka hiyyummaan si jirtu rabbiin qabeenya guddaa barakaa qabu siif kennee jalaa najaa si haa baasu. Hiyyummaa jalaa rabbi najaa si haa baasu. Yaa nama wallaale si jiru rabbi si haa barsiisu, beekumsa barakaa siif qabu, qabu'aa sii qabu, beekumsa ragaa sii ba'u, ka ragaa sirra ba'u osoo hin taane. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin ka wal didillee walaa taasisu, ka wal jibbillee walaa jaalachiisu, hamtuu shayxaanaa rabbi nurraa qabu, tanamsiyyaa rabbi nurraa qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa firallee rabbi walaa jaalachiisu, ollaas rabbi walaa jaalachiisu, hawaasallee rabbi walaa jaalachiisu. Tokkummaa rabbi nuuf haa kennu, biyya teenyallee biyya nagayaa rabbi nuuf haa godhu, ta quufa qabdu, biyya beekumsa qabdu, ta toohida qabdu, biyya san rabbi nuuf haa godhu. Nu hundaahuu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tanarrattis nu gammachiisee akhiratti illee firdoos keessa wajjin nu haa gammachiisu. Nama nuti jaalannu hundaa wajjin, maatii teenya hundaa wajjin. Aamiin aamiin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.